taualoa le soifua manuia i lenei foi taeao fou le paia o le tatou atunuu. Manatu ua maua se faasiligamalosi nai le malologo o le po ua mavae. Ia ae mafuta maia tatou ave faatasi le tapuaiga i le Atua i lenei foi taeao. O le a tatou tapuai atu i le Atua. Amuia e ua sao lo latou ala, o e savavali i le Tulafono a le Alii. Amuia i latou e tausi i ana Tulafono, o e sailiili ia te ia ma le loto atoa. E le faia foi e i latou se mea leaga, e savavali i latou i ona ala. E o tatou pepese. Ina sauni atu ia le faafetai ma faamanu i le alofa mai o mai ai na punonou i le na whaia i tatou mai whatu ai. I le na whaia i tatou mai whatu ai. O mea umaonga ua saunia mai luga i lona malofou o mea ia e iloa ai o lona lava alofa mai o tausi ai tatou. O lona lava alofa mai o tausi ai tatou. Lenei au sitai ai, nei tupu mai se whavaivai, ia i tatou uma nei, ia whawhetai ma whamanu, i lana pule filemu, ua mau ai mea lelei. I lana pule filemu, ua mau ai mea lelei. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo lenei aso e pei ona faatulaga mai le Tusi Faitau Aso. Oo mai lea i le faiga tuai o le Tusi o Faamasino i lona mataupu e 4. Faitauina mai le fuaiupu e 4 e faagata i le fuaiupu e 10. Tusi o Faamasino i lona mataupu e 4, o le fuaiupu e 4 e faagata i le fuaiupu e 10. Ia faafofoga i Afioga Paia a le Atua. O ona po ia na faamasinoina ai Isaraelu e Tepora, o le perofeta fafine, o le ava lea a Lapitota. Sa nofo ia i lalo o le pama o Tepora i le va o Rama ma Peteli i le mauga o Eferaima. Na o ae ai ia te ia le fanauga a Isaraelu ia faamasinoina. Ona auina atu ai lea e ia nisi e aami iā Parako le atalii o Apinoamo mai Katesa Nafatali. Ua ia fai atu foi ia te ia, E le i poloai mai ea le Alii le Atua o Isaraelu, e te alu ma e taiau i le mauga o Tapora, tou te ō ma tagata o 10,000 o le fanauga a Nafatali ma le fanauga a Sepulona. Ou te tosina atu foi Sesera le pule i le itu taua a Iapino, ma ona kariota, atoa ma ana au ia te oe i le alia o Kisona. Ou te tuuina atu foi o ia i lou lima. Ona fai mai lea o Parako ia te ia, Afai ta te o ma au, ona ou alu ai lea. Ae afai ta te le o ma au, ou te le alu. Fai atu o ia, ta te o lava ma oe. Ae peitai e leai sou viiga i lenei mea e te alu ai oe. Auā e tuuina atu e le alii o se le alii o Sesera i le lima o le fafine. Ua tu i luga Tepora, ona la o ai lea ma Parako i Katesa. Ona faapotopoto ai lea e Parako o Sepulona ma Nafatali i Katesa. Ua alu ae foi ia atoa ma le 10,000 o tagata ua mulimuli atu ia te ia, ua lao ae foi ma Tepora. E faamanuia mai le Atua i ana Afioga ua tatou faitau ma faalogo ai, ia ia te ia pea le viiga e faavavau. O se faasoa faaleagaga mo tatou i lenei foi taeao ma le aso. O lo o faapea mai le fuaiupu lea e 8 ma le 9, Tusi o Faamasino o le mataupu e 4 sa faitauina. Ona fai mai ai lea o Parako ia te ia, Afai ta te o ma au, ona ou alu lea. Ae afai ta te le o ma au, ou te le alu. Fai atu o ia, ta te o lava ma oe. Manatu autū o lenei aso, o le mataala o le fafine. O le mataala o le fafine. O le fafine o lo o taua nei, o Tepora le perofeta fafine, pei foi o Ulata i le aso ananafi. O lea foi ua sau le Tulafono e fofo le faafitauli o Isaraelu e ala mai ia Tepora. Pei foi ona taua i le aso ananafi, e ave le Tulafono na te faia le faaiuga. Lona uiga, o le ave lava lea i le Atua. Ae tagai tatou i auala a le Atua na faaaogaina e Tepora e fale ai upu fai o le Malo o Isaraelu o lalo o le pama. O lona uiga, o lalo o le niu. Le pama lava lena o lea e pese ai le tama Eperu ma fai mai, e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. Le fesootaiga o le tusao o le laau lea o le pama, ua uiga i ai le faamasinoga sao a le Atua, ma o le finagalo foi lea o le Atua, o mai i lalo o le pama e iloa ai le Atua. Leai se eseesega ma le faleie po o le fale tapoleni lea sa faaaoga mai e le FAST. Foliga mataala o Tepora le perofeta fafine. A o le mataupu e uiga i le malosi e manumalo ai po o fea o taoto ai ma maua ai. O Tepora la ma Parako, foliga ia o ni taitai lelei ma ni taitai totoa e ola ai le nuu, ona e faalagolago ma faamoemoe i le Atua o le faamaoni. Sa tau fefefefe lava si toeaina o Parako. A o le tala a Tepora, e tuuina mai lava e le Atua i ou lima le fili o Sesera lea ma ana au. O le a le tala na tatou maua? Vaai atu Sesera ua fola mai lana autau i le pelu o Parako ma ituaiga e toaono o Isaraelu lea e maua ai le 10,000. Tiai loa le kariota ae agi i vae i le palaai. Faitau pea le tala i sou taimi paganoa. Ae faapuupuu atu se manatu ona o Tepora ma Parako o lo o tutū mo le Atua i luma o tagata. O le valaauina faapitoa lea o Parako e taitai Isaraelu i le taua. A o lona palaai ma le fefe na manao ai la te o ma Tepora. O lona uiga, o le manumalo ona o le fafine. Le isi fafine lea o lo o taua o Iaeli, lea na sola i ai Sesera, ae faapulou ai e Iaeli i le ie, ae tutui le manifinifi i le fao o le faleie, ma ua ati i le eleele ma oti ai. Sao ai le tala, e sola lava le amio leaga, e maua lava. Le fafine mataala o Tepora, ia atoa foi ma Iaeli, le perofeta fafine, lea na maua ai le isi ona igoa o le tinā iā Isaraelu. Lena o lo o taua lana tautinoga i le mataupu e 5. Fai mai, ua leai ni taitai iā Isaraelu, ua leai lava. Ua oo i ona pō ua tulai atu ai au o Tepora. Na tulai ai au o le tinā iā Isaraelu. O lea lava la ua ai filofilo ai i totonu o taitai o Isaraelu, i le fuaitau lea faale-taitai, auā o le taitaiina o Isaraelu, e aliitai au o le nuu ma faamanū i le Alii. Le ala lea o le faatonuga iā Parako ona o le taua. Ta te ō lava ma oe, tulai ia, auā o le aso lenei e tuuina atu ai e le Alii le fili i ou lima. Lea la e faapea ai le tala, ua tomua iā Tepora le pese o le manumalo, fai mai ona pepese ai lea o Tepora ma Parako i lea lava aso. Mai le loto o lo o savali i afioga a le Atua, o lo o i ai le malosi e faatoilaloina ai le fili. Ua faaaogaina lava lenei perofeta fafine o Tepora e auala mai ai le Atua i ona tagata. E le tio foi pese Maria le tinā paia. Fai mai vivii lou loto i le Alii, olioli lou agaga i le Atua lou faaola. Auā ua silasila i lana auauna fafine ua faamaulaloina. Samoa, e le o se faaaliga lea mo taua mai le Atua. Ua foliga mai o le a tulai mai perofeta fafine e taitai lo ta Malo. O le finagalo tonu o le Atua e saili i le amiotonu a le Atua. E le o ni a tatou amiotonu, a o le amiotonu a le Atua. Afai lava o lo o maua i lalo o le niu, o le faasinomaga na mai le Atua. Pe maua foi le faleie, o le faasinomaga na mai le Atua, auā o ina na fau ai le Malo o le Atua, o le faleie ma le fale fetafai. Ia manuia lenei aso, se i o tatou tatalo. Te fetalai pea le Alii e mo i matou i ituaso paganoa o lo matou ola. Ua ituaso ia e te faaali mai ai ia te i matou o faaaliga o lou mamalu ma lou silisili ese, aemaise o lou finagalo mo i matou. Ua malie ai foi i la matou faalogo au afioga paia i lo matou ola i lenei foi taeao. Le tio foi fetalai Iesu, o le mea e i ai le toalua po o le toatolu i lona suafa, o lo o i ai faatasi ma lau afio. Foliga ia o lo o matou o atu ai lau afio i lenei ituaso, auā e te faaali mai ia te i matou i foliga e te finagalo i ai. Matou faafetai, molimau pea lau talalelei o matou olaga, faatupuina ai le fiafia i o matou loto. Faafetai mo le aso ua e foai mai, ina ua matou toe ala mai, ina ua e fagua i matou, faailoga o vavega o lo o e faia pea le soifua ma lo matou ola. Faafetai au meaalofa o le tino, o le mafaufau ma le agaga, atoatoa ai o matou tagata e ofoina atu pea i matou, ia faia ai lou lava finagalo paia. Matou faafetai, molimau o lau talalelei mo i matou i ituaso uma o le ola. Faafetai foi i fesoasoani mai o le Agaga Paia, o lo matou malosi lilo o lo o tautoaluaina pea i matou. Faafetai ona o Iesu lo matou Alii Faaola, le faaolataga mo i matou na ia saunia e ala i lona soifua paia, ua matou toe maua ai nei le mafutaga ma lau afio, aemaise lava o lo matou ola faamagaloina. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu, le faaneetaga, aua o lou alofa ua sili lava lea mo i matou. Matou lagona foi le agaga faamaulalo i ou luma e faatoese pea i matou le Alii e, aua o i matou lava o le fanau e agasala. O se atunuu foi e le atoatoa i ou luma. Tumu lava i matou vaivaiga faaletagata o le ola, ina ua faamuamua mea matou te manatu ai ma so matou iloa ma so matou poto, a ua leai so matou fesili atu e tusa ma lou finagalo ina ia faapea ona matou faia. Alofa mai le Alii e, faamagalo le ifoga a lou atunuu ma i matou i lenei foi taeao. Tapasaina pea lo matou ola e ala i lau faaolataga, le soifua o Iesu na ofoina mai ina ia magalo ai i matou. Fai lea ma ala e tasi le Alii e, e toe avatu ai matou i le mafutaga e faavavau ma oe, ina ua matou tofu lagonaina le faatuatua ma le loto salamo. Faamanuia mai le Alii e, lo matou atunuu ma i matou lenei foi aso ua e foai mai. I fuafuaga ma faamoemoega uma tagata ma lana i lona faataunuuina. Aemaise o le taape atu o lou nuu e pei ona masani ai i lea aso ma lea aso i luga o le fogaeleele i ona feau ma galuega e masani ai. Nai fanau foi a latou aoaoga, o matou tiute fai ai i totonu o matou aiga ma lau galuega paia. Tautai lau afio mo i matou, i latou foi o lo o feagai ma folauga ma faigamalaga. O ala uma matou te uia i le o atu ma le toe foi mai. Ia i lau afio pea lo matou ola, matou te saogalemu ai. Talosia nai o matou uso o lo o maua pea i puapuaga faaleolaga nei, faatautolia i mai ma mafatiaga o le olaga i totonu o aiga, totonu o falemai o fale o le aumatutua o lo o tausia ai i latou. Ia i ai pea le mana faamalolo o lau afio, toe faafoisia ai lo latou malosi. Ia matou tatalo pea mo latou maua i faanoanoaga, ia faamafanafana lou agaga. Talosia lo matou nonofo valavala ai pea ma le toatele o nai o matou aiga i totonu o Niu Sila nei o lo o matou nonofo maumau ai. O le itu ma le itu o le lalolagi, ia po o lo matou atunuu pele i Samoa, ia e vaelua tutusaina so matou manuia. A matou tama fanau talosia o lo o toesea ai, ia ia agalelei le Alii e mo i latou. Faamanuia lau Ekalesia i ona fata e fia, soifua tautua ma le soifua tapuai o ou tagata mo lou Malo le Alii e, ia faapea ona e faamanuia. Ia faamanuia foi so matou Malo Samoa, o lo o i ai pea fuafuaga ma faamoemoega, ia ua na o lau afio lava le Alii o lou finagalo e faia lea, ae le o matou loto. Ia matou tuuina atu foi i lau afio le Alii e, tagata ma lana i lona faataunuuina, ia tautai oe mo i matou e manuia ai. Faamanuia foi lenei ofisa faasalalau, ia ma lana tautua mo lou atunuu mo matou tagata. O lea la matou tatalo, tele pea tatalo le leoi o matou loto, faia pea lou finagalo, aua ua matou ole ma valaau atu e ala i le suafa o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.